háskólagrunnur, HR, er í rauninni fyrir tvenns konar hópa. Það annars vegar fyrir fólk sem hefur ekki lokið stúdentsprófi, á sér draumum að fara í háskólanám, vantar góðan undirbúning. Svo er háskólagrunnur HR líka fyrir fólk sem hefur lokið stúdentsprófi, en vantar meiri undirbúning í til dæmis starfræði og raungreinum. Og að loknum háskólagrunnu getur fólk farið í það nám sem að hugur þess stendur til og það er svo frábært að ljúka og það er svo frábært fyrir okkur sem að störfum í háskólagrunni að sjá nemendur okkar blómstra og síðan halda áfram í frekara námi og ná þeim árangri sem fólk setti sér í upphafi. Ekki hika, kynntu þér háskólagrunn, það er svo frábært að klára.